Bienvenido a Españamo. Españamo. Español, en 10 minutos al día. Learn and practice. To be, in Spanish in past tense in 10 minutes. Aprende y practica ser en español en tiempo pasado en 10 minutos. Also find the 3 Spanish words in this video that are not translated correctly and put them in the comments. Answers will be in the description. To be. Past tense. Ser. I was. Yo fui. I was a car mechanic. Masculine. Yo fui mecánico de automóviles. You were. Informal, singular. Tú fuiste. You were my teacher. Informal, singular. Tú fuiste mi profesor. You were. Formal. Singular. Usted fue. You were my dentist. Formal, single. Usted fue mi dentista. He, she was. Él, ella fue. He was tall and strong. Él fue alto y fuerte. She was my best friend. Ella fue mi mejor amiga. It was. Fue. It was a rainy night. Fue una tarde lluviosa. We were. Nosotros, nosotras fuimos. We were classmates. Masculine. Nosotros fuimos compañeros de clase. We were in the south of Chile. Feminine. Nosotras fuimos en el sur de Chile. You were. Informal, plural. Vosotros, vosotras fuisteis. You were the champions. Informal, plural, masculine. Vosotros fuisteis los campeones. You were a great team. Informal. Plural, feminine. Vosotras fuisteis un gran equipo. You were. Formal, plural. Ustedes fueron. You were great leaders. Formal, plural. Ustedes fueron grandes líderes. They were. Ellos, ellas fueron. They were from Mexico. Informal, plural, masculine. Ellos fueron de México. Practice more. Practica más. Personal pronouns are usually not spoken in Spanish. She was a terrible singer. Ella fue una cantante terrible. You were my neighbors. Plural, informal, masculine. Vosotros fuisteis mis vecinos. You were a scientist. Singular, formal, masculine.
Usted fue científico. She was the top manager. Ella fue la gerente alto. We were in the same class. Masculine. Nosotros fuimos en la misma clase. We were the best team. Feminine. Nosotras fuimos el mejor equipo. It was a difficult decision. Fue una decisión difícil. He was an expensive lawyer. Él fue un abogado caro. It was a sunny day. Fue un día caluroso. She was a famous actress. Ella fue una actriz famosa. It was a short journey. Fue un viaje corto. It was a fantastic experience. Fue una experiencia fantástica. I was a wonderful cook. Feminine. Yo fui una cocina maravillosa. It was a busy week. Fue una semana ocupada. Test. Prueba. She was a terrible singer. Ella fue una cantante terrible. They were from Mexico. Informal, plural, masculine. Ellos fueron de México. You were my neighbors. Plural, informal, masculine. Vosotros fuisteis mis vecinos. He was an expensive lawyer. Él fue un abogado caro. I was a car mechanic. Masculine. Yo fui mecánico de automóviles. We were the best team. Feminine. Nosotras fuimos el mejor equipo. It was a difficult decision. Fue una decisión difícil. You were my neighbor. Formal, single. Usted fue mi vecino. It was a fantastic experience. Fue una experiencia fantástica. She was my best friend. Ella fue mi mejor amiga. You were a great team. Informal, plural, feminine. Vosotras fuisteis un gran equipo. Did you find the 3 incorrect translated words? Thank you for learning.
Please like and subscribe if this video helped you in your Spanish learning journey. See you at the next lesson.